ansuf yes-kunt ɣer srid akini n yiḍ n wass akini n lexmis 5 furar 2026. Uɣaleɣ-d i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi kra n yisallen, u diɣenni ad d-qqimeɣ yid-wen, ad d-nawi surtout ɣef terbaɛt n la JSK, aṭas n yismawen, aṭas n yismawen, mačči yiwen, mačči sin, amer d les buts qwan yismawen n wid i yebɣan imahat ad uɣalen DTS, directeur sportif, technique sportif, aṭas n yismawen i d-yeffɣen di tɣamsa, di les réseaux, alors nenna-yas ad d-nawi awal, ad d-nini d acu-t lmeɛna-s wayakini, acu yessawḍen a mmi akkagi la JSK atan ttemdeggaren yismawen, ur nezmir ara ad d-nini d nutni akk-ya i yebɣan ad uɣalen DTS, mais ismawen-nsen imi d-tteffɣen, soit d imeddukal-nsen, d wid i ten-iḥemmlen, i yebɣan ad uɣalen DTS. Ça ne veut pas dire ma nnan-d Ɛenṭer Yeḥya d netta i d lɛali i terbaɛt n la JSK, ça veut dire d netta i les candidats. Non. D wid i d-iwwin isem-is, llan wid i d-iwwin isem-is di les réseaux, di les sites internet, les pages Facebook, nnan-d belli Ɛenṭer Yeḥya d netta i ilaqen i terbaɛt n la JSK ad tili, ad yili DTS, directeur sportif, directeur technique sportif n la JSK. Kif kif am netta am Ḥasen Ḥemmar, ur nessin Ḥasen Ḥemmar iɛeddan DTS di Sṭif, umbeɛd deg imir ur d-iban ara acḥal n lesnin ayakini, ur t-nwala ara anda yeqqel. Tura atan yeffeɣ-d yisem-is, netta d yiwen n la région, ɛla kulli ḥal, akka qqaren belli ula d netta yestahel imahat ad yuɣal DTS. Rnu Ɛezdin Ayt Ǧudi, ur yessin Ɛezdin Ayt Ǧudi, iɛedda di la JSK, u iɛedda d l'entraîneur, u ad yili ula d netta d isem i d-fkan kra n wid i t-iḥemmlen, qqaren-ak d netta i d lɛali ad d-yuɣal DTS n la JSK. Rnu Saɛid Ɛellik, netta diɣenni, xas akken atan tura di l'USMA, mais waqila lḥala gar-as d l'USMA ur terkid ara, imahat ad yebɣu ad d-yuɣal ɣer la JSK. De toute façon, mačči d netta, d isem-is, llan wid i t-id-yewwin, nnan-ak yezmer lḥal ula d netta yestahel ad yuɣal di la JSK, imahat netta ad d-yawi les titres. Donc, wayakini yeḍra akkagi, mais llan wid yettabaɛen mliḥ tarbaɛt n la JSK, nnan-ak mačči d ismawen i iwulmen tarbaɛt n la JSK. Llan wid i d-yewwin diɣenni ɣef Sayb Musa, nnan-ak Sayb Musa, ula d netta d winna kan i ilaqen tura, ilaq ad tt-ifru d ṛṛay-is, ma yella ad d-iruḥ ad yeṭṭef tarbaɛt n la JSK abrid akini. Donc, voilà, ismawen win ɣer win, win ɣer win, ur neẓra ara d acu i d lmeɛna-s tura. Ɛla kulli ḥal, d acu ad d-nini, ur ilaq ara la JSK menwala kan akka ad d-iruḥ ad yeṭṭef tarbaɛt n la JSK. Ismawen akini i tettwalim dakini, donc ffɣen-d di les réseaux, qqaren belli bɣan wid i ten-iḥemmlen ad ilin d wikini i d ismawen n les DTS, ara yuɣalen DTS di la JSK. Lweqt ideg Ɛadel Budelǧa i tettwalim akka dakini, Ɛadel Budelǧa, ar tura la page Facebook n la JSK ur d-tefki ara même pas tteswira-s, ur d-tefki ara la présentation-ines, amer d lebɣi ad tt-id-tefk bac ur yettwassen ara, yettwassen c'est un gestionnaire i Sonatrach, i tkebbaniyin nniḍen yemxalafen n tmurt n Lezzayer, mais di la JSK yettwassen imahat di taddart-is, i lǧiha Iɛekkuren, anda d-yekker, belli d supporter n la JSK, akken nella akkit nekkni d les supporters n la JSK. Mais ulac d acu i d-nnan fell-as, neɣ ad t-id-steqsin, neɣ la communication n la JSK, amer d lebɣi ad d-xedmen une petite vidéo, ad t-id-steqsin, ad s-inin d acu i twalaḍ i la mission-agi-ni i k-fkan bac ad tuɣaleḍ président du conseil d'administration n la SSPA JSK, d acu i tettwaliḍ, d acu i d-itteddun diɣen i la JSK, imi ad turar ass n ssebt ɣef 8 n yiḍ ara turar dagini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, timlilit-ines tis xemsa n la Ligue des Champions africains, anda pour le moment tesɛa snat tneqqiḍin. D aya, d aya i d-tewwi mbeɛd rebɛa temliliyin i d-yellan. Tis xemsa-agi azekka ad terbeḥ di Maṣer, texṣer-d 4 yiswiyen ɣer 1. Donc, voilà, ad d-yini d acu. Llan lehdur yetteddun akkagi ɣef lɛalaqa-ines akked Zimbabwe, ma ad yennejmaɛ yid-s, ma yella ad xedmen kra, ma yella ara d-inin kra. Nettraǧu ad d-yeffeɣ kac ḥaǧa akkagi sɣur la JSK, ma ad d-awin awal ɣef wayakini. Ar tura ulac acu d-yeffɣen, la page officielle n la JSK, la seule chose i d-xedmen d ttṣawer n yimyuraren yettunṭrinin, iban deg yiḍ yettunṭrinin di le terrain-nni annexe n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, dinna yettunṭrinin akkagi tameddit, en attendant timlilit akka ara d-yilin, nniɣ-awen, ass n ssebt ɣef 8 n yiḍ. Ad nernu kan ad d-nini tarbaɛt n Ahli ad yili tewweḍ-d ass-akini, ur tt-id-nkunfirm ara exactement, mais ad yili imahat tewweḍ-d ɣer tmurt n Lezzayer bac ad tuqem, bac ad turar timlilit-ines n dakini. Akka tettwalim ar deffir-i d tamdint n Tizi Wezzu, c'est un montage, ɛla kulli ḥal, ar deffir, mais c'est en direct, la caméra, ici, serseɣ deg ṭṭax, tettaṭṭaf-d akka ar dihin, ar mebɛid, tamdint n Tizi Wezzu. Yeḥma lḥal ass-akini, yuli lḥamu, mačči d kra, ad s-tiniḍ d tafsut, dɣa tewweḍ-d tefsut, dayen asemmiḍ yekfa, mais qqaren imahat ad d-yuɣal s gar wass lḥedd d wass letnayen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, imahat ad d-yuɣal usemmiḍ d ugeffur, imahat d adfel akk-ya ara d-yewten dagini di Tizi Wezzu akk d tamiwin iqerben akk tamurt n Leqbayel, tamurt n Lezzayer. Akka teẓram yekkat wedfel, wala il est au plateau surtout, Tyaret, Tisemsilt, Sɛida, yekkat ugeffur, yekkat wedfel acḥal d abrid, di Rulizan, di Cclef, vraiment, mbeɛd ad wen-id-sekneɣ kra n ttṣawer akkagi n tmurt akkit, qqimet-d kan yid-neɣ ma tebɣam ad ten-twalim, c'est une sélection i wen-id-wwiɣ. Donc akkagi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, siwlet-d ar 07 72 13 88 88, atah da, hata, mačči akka, mačči akka, mačči akka, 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 atan numru, atan numru Viber, numru n Viber, 07 72 13 88 88. Siwlet-d ma tebɣam, anwi twalam ad yuɣal DTS i la JSK, ara yizmiren imahat ad d-yerr tarbaɛt n la JSK ɣer les rails-ines bac akken ad terbeḥ u ad tessefreḥ le public-ines. Yeffeɣ-d uxbar ass-akini dɣa aɣmis Compétition, yewwi-d, yenna-d belli deg mi fetḥen le portail électronique n terbaɛt n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, le match akini n Ahli, ala 5000 yimdanen, les supporters, i yuɣen les tickets. I lweqt ideg kan teẓram annar yefteḥ i 40000 n yimferǧen. Ayakini imahat d facal i ikecmen les supporters n la JSK, walan la JSK ur tesɛedday ara le groupe akini B, donc uwamara ad ruḥen ad d-walin, u diɣenni imahat lexsara texṣer terbaɛt la JSK, terbaɛt n Lahli teǧhed, ilaq kan ad t-id-nini teǧhed. Donc, d ayen iṣeɛben bac ad s-tiniḍ ma yella ad terbeḥ neɣ xaṭi. Donc, voilà, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim awal, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ dakin yid-wen. Surfet-iyi kan ad ssaliɣ, ad ssaliɣ dinna. Voilà. Bɣiɣ ad vérifier akkit le, kif s-qqaren, ṣṣut, ma yetteffɣen akken iwata. Tzemrem ad iyi-d-tinim di ttawil n Top Chat, ma tzemrem ad iyi-d-tinim ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi, umbeɛd ad nebdu ad d-nawi les informations n wass-akini i wen-id-xeyyreɣ, ma tebɣam ad tent-id-twalim, xas akka iruḥ lḥal, diɣenni la connexion atan ẓẓayet, ẓẓayet, Allah ɣaleb, d ayen nesɛa, d ayen nesɛa. Kasina Ayt Mangellat, anda tebɣam ad nruḥ, ur nesɛi anda ara nruḥ. D aya i nesɛa. Donc, wagi ẓẓher-nneɣ, la connexion diri-tt, ẓẓayet, tettkupi. Tura tezmer ad tkupi, à tout moment tezmer ad tkupi. D acu, ttenregistreɣ l'émission, ma yella tkupi, ad wen-id-ɛiwdeɣ la diffusion de l'émission à la fin, le live akkenni. Donc, ttenregistreɣ l'émission, ad teqqim tleḥḥu. Voilà, d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Donc, aṭas n yismawen yetteddun di les réseaux, yeqqaren waki d lɛali, waki d lɛali, waki d lɛali. Acu kan diɣenni, mačči menwala kan ad d-iruḥ ar terbaɛt n la JSK, ad iḍebber fell-as, neɣ ad yesselḥu sur le plan technique. Mačči menwala kan ad d-awin kan menwala, win tufiḍ kan awi-t-id d l'entraîneur, win tufiḍ d ajewwir awi-t-id. Normalement, la JSK, elle mérite imyuraren lɛali, les entraîneurs lɛali, les dirigeants lɛali, voilà, wid, ma d lebɣi diɣenni ad ilin d wid n tmurt, d akkenni, bac akkenni, axaṭer wid n tmurt ttdafaɛen kter ɣef terbaɛt, wala win ara d-iruḥen anda nniḍen, ad d-iruḥ c'est un professionnel, akka i xeddmen ɛla kulli ḥal akkit, akken ara ruḥen wid-nneɣ, warrac-nneɣ ad uraren i trebbuyaɛ nniḍen, di Wehran, di Qsenṭina neɣ ayennat, bac ad d-rebḥen aɣrum-nsen, ula d wid n dinna ad d-ruḥen ar JSK, ad rebḥen aɣrum-nsen. D acu yettɣiḍen kan, yettɣiḍ ticki ara d-awin yiwen, wa s-ttaken idrimen imeqqranen, netta ur ten-yeswi ara. Ur yeswi ara idrimen-nni, ur yeswi ara même pas ad yelɛeb di la JSK, ad t-id-awin akkagi, wa ad yelɛeb s ukellex. Acu ara wen-d-iniɣ axir, ur nkeččem ara kter n wayakini, ur nkeččem ara timkeččmin. Qqimet-d yid-neɣ, donc, ma tebɣam ad teslem i lexbarat i d-ḥawceɣ ass-akini. Tanemmirt. Akka ad nebdu s zrezra i yewten di tama n At Wasif di tṣebḥit n wass-agi f lewhi n 10 n ṣṣbeḥ, i tewwet zrezra-yakini yesɛan, teǧhed s tlata tseddarin, ticcert sin, 3,2 degrés sur l'échelle de Richter. Donc, teḍra-d ɣef 10 u dqiqa neɣ 2 dqayeq, tewwet, l'épicentre-ines di tama ufella n At Wasif, à 2 kilomètres n At Wasif, voilà. Donc, wakini ara d-nini akkagi d lmezwir. Sin ɣer-s, aɣmis Compétition yewwi-d ass-akini, akka wen-t-id-nniɣ déjà uqbel, i le titre-ines, à la une, belli ala 5000 imekwan i yenzan i 24 ssaɛa di la plateforme n lbiɛ n les tickets i le match JSK Al Ahli. Donc, aɣmis Compétition yenna-d belli le boycott continue, c'est-à-dire le boycott n yimyuraren, le boycott n yimferrǧen n la JSK, malheureusement. Voilà, sin ɣer-s ass-akini, normalement, tella-d yiwet n temlilit deg ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, anda i d-wwin ɣef yiwen wudem n figure militante, Imac Ɛmar, i yellan gar wid i d-isnulfan l'étoile nord-africaine. Donc, tella-d temlilit ass-akini deg uxxam i ṣṣala tameqqrant n l'APW n Tizi Uzzu. Voilà. Nettkemmil, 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 acu ad nini, nettkemmil, nettkemmil, nettkemmil. Anaẓur Malik Kezwi atan ad yexdem yiwet n tmeɣra ass n lḥedd-agi 8 furar ɣef 3 n tmeddit di le Centre culturel franco-berbère de Paris, 40 rue Manin, 75019 Paris, métro Laumière, akka t-id-ketben, ligne 5, rue 60, arrêt Manin. Ma tebɣam ad terzum, axaṭer ula d akeččum baṭel, ma tebɣam ad d-tḥeḍrem tameɣra-yakini, donc, Malik Kezwi. Voilà. Nettkemmil. Ad nɛiwed ad d-nawi ɣef terbaɛt n la JSK, anda ad d-terzu ɣur-s ass n ssebt ɣef 8 n yiḍ, terbaɛt n Ahli du Caire deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, dakini, rrif Tizi Uzzu, di Buxalfa, anda ad urarent timlilit tis xemsa n le groupe B. Donc, la JSK, akken teẓram, elle est mal classée. D taneggarut le groupe-agi n rebɛa trebbuyaɛ, imi ḥaca snat tneqqiḍin i tesɛa. D ayen ara iṣeɛben fell-as bac ad tɛeddi ɣer les quarts de finale n la Ligue des Champions africains. Texṣer-d la JSK di Maṣer 4 yiswiyen ɣer 1. Voilà, akka d-tettwalim dihna, la JSK, bon dernier du groupe B avec 2 points et presque éliminé. Nekkni i t-id-iketben wakkenni, xaṭer Allah ɣaleb, neḍmeɛ, neḍmeɛ, mais meɛna ulac ṭṭmeɛ, ifuk ṭṭmeɛ. Icba-yaɣ-d Rebbi dayen, la JSK mazal ad turar lmatch akkenni akked lmatch i d-itteddun nniḍen di la Tanzanie, umbeɛd ad d-tuɣal ɣer tmurt, ɣer le championnat n tmurt. Voilà. Dima deg wayen yeɛnan ddabex uḍar, azekka, wass n lǧemɛa, CRB Tizi Uzzu ad d-terzu ɣur-s terbaɛt n Ddar Lbiḍa, ad urarent ɣef ssaɛtin d uzgen deg unnar n Ukil Remḍan, annar anda tella tetturar zik la JSK, i lɛahd n Dali Racid, Paris, et cetera. Stade en tuf, pourtant rebḥen match, ttɛeddan les matchs akken iwata. Voilà. Iḍelli d sdiḍelli llant-d temliliyin n wass wis 17 di Lɣuɣa, tmurt n Lezzayer, anda les résultats i d-yerran lwelha d akken tarbaɛt n Buqbu terbeḥ-d di Wehran zdat Lmuludya Wehran, 1 yiswi ɣer ulac. D ayen i tt-yerran attan deg umkan wis sin i le classement deffir Lmuludya n Lezzayer. CSC di tama-s terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 zdat l'US Mustɣanem. Iḍelli, l'USM Xancla terbeḥ sin, dɣa texdem temɛadal nettat d Cclef 2 yiswiyen ɣer 2. Lbeyyeḍ di tama-s terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac zdat MB Rwisat. La JS Ṣawra nettat terbeḥ deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif. Nuɣal-d akkenni s lexbar i d-newwi n uɣmis Compétition i d-yennan belli, voilà, la JSK, le boycott continue deg yimferǧen n la JSK imi ur trebbeḥ ara. Ad nɛeddi ɣer lexbarat yemxalafen di tmurt. Iḍelli yeffeɣ-d lexbar belli yiwet n tmeṭṭut tenɣa tayeḍ imi mbarrazent gar-asent deg yiwet n twacult, ɛla kulli ḥal, mbarrazent wway gar-asent di tɣiwant n Temrict, di lwilaya n Bgayet. Et voilà, yiwet temmut, tayeḍ ad d-tegri, ad tfak ussan-is di lḥebs, malheureusement. Ad iqil Rebbi lmumnin, ttḥadarut iman-nwen, ttaṭṭafut iman-nwen. Yenna-d yiwen wudem n tɣamsa ass-akini di la page-ines, yenna-d belli win ara yeṭṭfen zzɛef-is zdat win ay izeɛfen fell-as, ad iṣub iman-is, ad iṣub i wayeḍ-nni izeɛfen fell-as. Iḍelli diɣen yeffeɣ-d lexbar n yiwen uqcic i yenɣan baba-s d yemma-s, yezla-ten ɛla ḥsab akken t-id-nnan, deg udewwar n Lbeyyeḍ, di tɣiwant n Swafliya, di lwilaya n Mustɣanem. Ad inǧu Rebbi lmumen di lecɣal akka am tikini. Iḍelli deg yiḍ yeḍra-d yiwen ubaxix n ubrid, anda yiwen, d acu ad d-nini, yiwen ukamyun ameqqran yenneqlab deg umkan umi qqaren Taɣamacat, deg ubrid uqerru yetteddun ar Iɛekkuren, d ayen i yeblukin la circulation. Ttḥadarut iman-nwen, ttḥadarut, ur ttɣawalet ara, surtout mi ara yenneqlab akk ukamyun, ma yenneqlab-d ɣef ḥedd tkeṛṛusin, ad tt-iqil Rebbi, ad iqil Rebbi wid i d wara d-yemlil. Lexbar akini deg yidles, anda yiwet ṣṣala n ssinima di tama n Xmis Melyana, semman-tt s yisem tmerḥumt yetturaren la comédie Bayuna, ad tt-yerḥem Rebbi. Donc, semman ṣṣala-agi s yisem n Bayuna di Xmis Melyana. Nettkemmil isallen n wass-akini i d-nuqem. Wakini ad nuɣal kan ɣef ismawen n wid i d-yettwaḍekkren di Facebook, anda qqaren Ɛenṭer Yeḥya, Ḥasan Ḥemmar, Karim Metmur, Ɛezdin Ayt Judi, Saɛid Ɛellik, akk d wiyaḍ nniḍen, d ismawen i d-yeffɣen, i qqaren imahat yiwen deg-sen ad yuɣal d directeur, daɣen anemhal, anadal technique, donc DTS di la JSK. Voilà, rnu nezmer ad nerni isem diɣen n Saɛid Musa, aṭas i d-yewwin awal fell-as diɣen. Voilà, d ismawen, mazal ismawen nniḍen i d-itteffɣen, wara yuɣalen DTS di la JSK. Voilà, d aya kan, d-nini kan diɣen, Ass-akini tella-d tenḍelt, ass-akini tella-d tenḍelt n Ḥmed Ayt Bacir, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d lǧennet d ṛṛeḥma, di tama n Fransa i d-tella tenḍelt-akini. Teffeɣ-d d'ailleurs yiwet n tteswira, ẓriɣ ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ, anda aṭas n wid i d-yerzan bac ad ḥeḍren, donc, ad ḥeḍren tanḍelt-is, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d a Ṛebbi, ad nuɣal a Ṛebbi, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, yedda deg ubrid ur nxellu, deg ubrid ideg ara neddu, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad as-id-iniɣ. Ad wen-id-fkeɣ kra n ttṣawar, bien sûr, wass-akini, i d-ḥawceɣ sya u sya, ḥawseɣ-d kra n ttṣawar, ma tebɣam ad tent-id-twalim, à caractère social, ma tebɣam ad tent-id-twalim, ur d-ufiɣ ara tteswira-nni. Voilà, ur d-ufiɣ ara tteswira-nni. Ay, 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 ay. Ur d-ufiɣ ara tteswira. Ttqellibeɣ yiwet tteswira. Nniɣ-as ad tt-id-afeɣ, ur tt-id-ufiɣ ara. Maɛlic, ulac fell-as. Ur tengir ara ddunit. Voilà. Nniɣ-as ad tt-id-afeɣ, ulac, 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 ulac. Qelbeɣ, qelbeɣ, ulac, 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 ulac. Anda akka? Société 10, société. Zeɛma ad tt-id-afeɣ, société 10. Ah. Non, dayen. Ur tt-id-ufiɣ ara. Ur tt-id-ufiɣ ara. Maɛlic, ad walaɣ kan, donc, tteswira-agi d-yeffɣen anda yettwanḍel Mass Ḥmed Ayt Bacir, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d a Ṛebbi, ad nuɣal a Ṛebbi. Ad nɛeddi tura ɣer ttṣawar i d-xeyyreɣ ass-akini, tamezwarut d takini. Tteswira-yakini d yiwet n taddart taqdimt, acḥal i ɛacen deg uxxam am wakini, ɛacen deg-s d amdeggar, di ccedda, et pourtant ɛacen tamɛict lɛali, ḥemmlen-tt yimdanen. Donc, voilà, c'est une ancienne photo, c'est une photo d'un ancien village, amek yella. Ass-akini terza-d teɣlift n twennaḍt neɣ la ministre de l'environnement i d-yersan ar Tizi Wezzu, Massa Kawtar Krikou i s-qqaren. Donc terza-d, terza ɣer tama n At Buhini, anda i d-anonsi belli ad yili ayul, akka tt-id-tettwalim dagi nettat ar tama n lwali n Tizi Wezzu, i tlemmast-nni, gar snat les dames-nni. Donc, terza-d u tanonsi-d lemɛanda, d lɛali, lemɛanda n la wilaya n Tizi Wezzu i ixeddmen arraz n taddart icebḥen, nettat tenna-d ad nexdem arraz n tɣiwant icebḥen au niveau national. Ad tili temzizzelt akini au niveau national, taɣiwant lɛali en matière d'environnement, ad s-fken un prix ass n 5 juin à l'occasion de la journée de l'environnement. Voilà. Donc, Massa Kawtar Krikou i d-yanonsin ayakini. Dayen lɛali ɛla kulli ḥal, pourquoi pas. Voilà, terza-d, ttṣawar-agi ṭṭfen-tent-id di tama n At Buhni, sennig Iɛeẓẓugen, rrif Iɛekkuren, donc, anda i d-terza, twala taddart-agi icebḥen s waṭas. Sin ɣer-s, nettkemmil, justement, mi ara d-nhedder l'environnement, jamais ad tettum wid iqeddcen dagi i temdint n Tizi Uzzu, d ixeddamen n tkebbanit umi qqaren Epicodem, deg mi ara d-kkren ṣṣbeḥ tameddit, ṣṣbeḥ meddi, yella nutni ssizdigen iberdan n temdint n Tizi Uzzu, surtout le centre-ville. Ad d-tafeḍ centre-ville tura zeddig mačči d kra. Voilà, ad ten-iɛin Rebbi, ur tettut ara ayagi. Yeffeɣ-d l'annonce-agi-nni, donc, ass n wass n ttlata, 10 furar 2026, gar 9 d 4 n tmeddit, d théâtre régional Kateb Yasin Tizi Uzzu, wi bɣan ad d-yekki yiwet la production théâtrale pour adultes s taɛrabt. Donc, ad ruḥen ad awin yid-sen une photo d'identité akked le CV-nsen d acu i xedmen bac ad d-kkin, donc, di imɛaden i d-xeyyren ad uraren i la production théâtrale akkenni ara xedmen. Donc, uḥwaǧen wid yesɛan 20 ar 25 iseggasen di leɛmer-nsen. Ma tebɣam tleɛbem la comédie, ruḥet ad d-tekkim, donc, ass n ttlata, ma tebɣam. Ageffur, aṭas iɣeblan i d-yewwi tamiwin yemxalafen n tmurt, am ameẓru akken i d-yeɣlin, acruf akken i d-yeɣlin deg ubrid yettawin gar Burǧ Bunɛama alamma d berra n lwilaya n Tisemsilt, deg umkan mi qqaren Buqayd neɣ Lezhariya, anda vraiment d aẓru annect-ilat, amer ad d-yeɣli ɣef ḥedd tkeryas, ad iqil Rebbi lmumnin. Axaṭer imi ay yekkat ugeffur, iḍerru-d akkagi, ad d-yeɣli, donc, yezmer ad d-yeɣli, ad d-ɣlin yeẓra. Ssneɣ dagi lǧiha n Buzgan, par exemple, deg ubrid n wasif Userdun, ttḥadarut iman-nwen imi ara tɛeddim dinna, iɛelleq umkan, donc yezmer ad d-ɣlin yeẓra, ḥadrut, ad ibɛed Rebbi ccer fell-awen, fell-aneɣ. Dagi d asmekti kan i tikkelt nniḍen, donc, azekka, wass n lǧemɛa, deg unnar Ukila Remḍan ɣef ssaɛtin d uzgen, ad d-tili temlilit gar CRB Tizi Uzzu akked CRB n Ddar Lbayḍa. Ruḥet ad twalim lmatch akini, ẓriɣ ma gratuit neɣ xaṭi, mi d lɛali ad twalim. Dakini d tteswira ara ɣ-yerren ar zik, asmi tteddun yimdanen ɣef iserdiyan neɣ ɣef yeɣyal, voilà, ccawa, asmi nella meẓẓiyit nḥemmel ccawa, neddu ɣef userdun neɣ ɣef uɣyul, ccwari, c'est un monde. Tura dayen, nekkni, winna yeǧǧa-yaɣ, neǧǧa-t. Voilà. D aya kan a wen-id-iniɣ, donc, balak ad nfak f la secousse tellurique i d-yeḍran ass-akini di tṣebḥit, ɣef 10 u dqiqa, 2 kilomètres n At Wasif, sennig n At Wasif, nord de Wasif, di Tizi Uzzu. Lḥemdullah kan, ur d-yelli ara s lexsara, jusqu'à présent ulac acu i d-yeffɣen i d-yennan belli tella-d lexsara. Voilà, d aya kan a wen-d-iniɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, neɣ ken-ǧǧeɣ s tteswira-agi n temdint n Tizi Uzzu, ciṭuḥ lmuziga akked le fil des infos, ma tebɣam ad teɣrem s trumit. Tanemmirt-nwen, ar tufat.